Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku endang sigi datai becherita kita sagi agi bisi peluang nyadi asai aku ulih ga tu endur ku nyerepak ka cherita iya ke dikenatai ka aku ngagai kita kemari ngambi ke bisi dinga kita lebuh maya kita ke ka ninuk kediri legi. Tu sigi disengaja ka aku laun. Nyadi penatai aku ke lemai tu peninga ka nampung ke kita au cherita mengiring ba tusun kedua. Au nyadi ingat kita au orang ke meri aku cherita tu iya nya Juni iya ari Julau nyadi iya tu siku ari orang ke bekaban enggau aku ba FB. Lalu selalu mending ke cherita mega dikenatai ke aku. Nyadi iya bisi tiga iti cherita munyi ku aku madah kita kemari. Nyadi iya ke dikenatai ke aku ke dulu tu iya nya cherita mengiring enda entu panjai ti cherita tu deh tang pama ga bisi kena kitai beperindang. Nyadi udah abis tu iya ka meri aku dua iti da cherita. Nyadi siti Danau Ala Danau Mali nyadi siti Manang Sanggi. Haa baka nya ko nama cherita ke udah dagih ka diberi ngagai aku. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita mengiring ba tusun kedua. Tusun kesatu cherita tu leka kaku naka bala sida mengiring endang sigi pengawa orang kelia ukai orang kelia kelimpah ari bumai ngasu buru kira begiga nadai pengawa bukai pengawa sida iya. Nyadi maya tu kenu ko cherita. Angka baru udah ngetau sida apai indai mengiring tauka bala sida ke serumah dia. Bala orang ke derumah maya tu nyadi tak enda mukai-mukai mengiring tinduk malam nya tak bisi mimpi. Nyadi dalam mimpi mengiring iya betemu enggau tiga iku orang ke enda dikelala iya. Kenyit iya laban orang nya pan enda kala dipeda mengiring nya. Tang orang nya tak ngasuh mengiring nemu nama mengiring mansang ngagai umai sida iya. Eh dini enda tekenyit agi ga mengiring tu. Agi biak mengiring tu. Utai ke nyadi ba iya ke munyi nya mimpi nya deh. Nyadi kenu ko cherita. Tak enda entu nyamai ati mengiring laban ke enda nyamai mimpi ke bangat nyelai laban tu te tegah reti iya te dasuh orang nurun ke umai sida iya. Iya lalu ngerak apai enggau indai iya. Manah ga mengiring tu. Enda ngelaung ke apai enggau indai. Nyadi te gerak iya meh apai enggau indai tengah malam. Tengah malam kira dalam pukul au da ukai tengah malam iya kira dalam pukul empat baka nya neh. Ukai nya nyu dini hari. Aaa maya nya mengiring ke ngerak apai enggau indai laban enda senang ati nyimpan mimpi nya kelalu lama. Nyamai udah dipadah amat ga mayuh kitai baka nya neh. Enda tantik kari ketawas pama ati nyu keput keput neh. Baka nya meh kitai. Nyadi meda iya tang ngerak apai enggau indai iya maya nya tumu ne apu mengiring ka kini dek tak tumu amat tu benung mata nyamai ne tinduk tu maya tu dek ngerak ka menua indai dek. Pia deh ko apai Mengiring tu tadi. Nanya Mengiring deh Sabai. Nyadi kenu ko cherita. Eih apai. Tak enda lantang nal aku tinduk. Tak nyelai. Ka aku enda madah ke seduai enggai ke seduai enda nemu utai ka dikereja ka dipejalai aku. Pia deh ko Mengiring. Nyadi tak nyelai mimpi ku tadi. Tak mimpi betemu enggau tiga iko orang. Nyadi gamal sida nya sigat sereta kering. Aku enda kala meda orang nya tang mesida iya tak bejaku nemu nama aku ngasuh aku nurun ngagai umai kitai. Enda nemu nama utai da padah ke sida nya. Pia deh ko. Mengiring madah ke apai enggau indai iya. Nya. Nyadi meda baka nya. Oh. Enti baka nya mengiring. Enti orang ngasuh dek nurun ke umai. Nurun meh dek kin deh. Enti nya utai ke ukai antu jelu peda di dalam mimpi. Pama ngasuh kitai kin manah nya mengiring. Enti kitai mimpi jai mimpi dibunuh utai mimpi dipa utai. Au dipa antu dipa jelu mimpi tingang pengu tingang kayu mimpi lemas mimpi labuh nya baru jai. Nyadi utai ke baka nya mengiring orang ngasuh dek kin uhh mansang meh dek kin. Angka bisi utai ka dipadah orang ngagai dek. Pia dek ko apai mengiring deh ngajar iya. Nyadi meda baka nya indai mengiring lalu tumu ngenani kediri angkat iya. Ninga apai mengiring terit laki iya sabai deh ngasuh anak iya mengiring au enda tau enda ka kumai pama utai baka nya. Orang madah deh enggai kitai enda nurun ne pia iya. Em nyadi dia meh indai mengiring lalu berapi pagi nya. Berapi indai mengiring tu. Endang baka ke ngelama tu meh panduk nama utai ke bisi ga lauk. Dia meh iya lalu udah utai nya mansau magang lalu mungkus bekal ke mengiring. Lalu simpan iya dalam utai kena mengiring nya ngema upek ko utai upek uyut nya uyut upek nya selalu kena kitai ngema bekal deh. Ai enda ngemai orang kelia. Laban enti ngi ai tu deh maya makai sigi ngi semak tebing ai ba sungai nya kebuah enda entu bebaik ka ai orang kelia bejalai. Kelia nyamai aku baka nya meh aku kelia pama ka ngirup ai sigi enti deh enda ngena jari tetuntup enggau daun lipat deh daun ne kena deh ngirup ai nya kebuah enti bejalai kampung sigi jarang enda enggau orang bebaik ka ai enda kala. Ngasu beburu aku enggau orang kelia maya ke agi enggau orang da menua din deh. Enda meh aku ngemai ai. Nyo nama deh udah utai da sedia kindai magang. Bekal udah dibungkus mengiring pa endang baka ke ngelama tu nurun ngagai umai sida iya. Nadai nya bangat nyengala ke jauh da umai sida tu. Nyadi tak bejalai meh mengiring. Kenu ko cherita tak enda berasai mengiring ke bejalai iya pa lalu datai ba umai sida iya. Nyadi datai mengiring ba umai sida iya din dia mengiring tu tak gining-gining ngiga nama utai tauka sapa meh orang ke ngasuh aku ke datai ke umai kitu. Pia deh ko ati tudah mengiring nya nanya diri empu laban utai ke nyadi nya ba mimpi. Nemu nya amat nemu nya bula tang laban ari peransang apai iya, iya enggai nyadi enda kin. Enti kitai enda orang ngasuh kitai baka nya tau nyadi ke penusah kitai dudi hari. Tang mengiring nitih utai ko apai iya, iya nu nitih aja mimpi iya ke nyadi ba iya malam nya. Nyadi nya kepuas iya ke gining-gining. Kenu ko cherita nadai iya meda orang deh mengiring tu tadi. Nadai meda orang ke bisi ba umai sida iya dia. Dia mia majak ke agi ngagai umai sida iya. Udah nya kenu ko cherita. Mengiring lalu merening baru. Tang mengiring tu enda ngangau. Enda ngangau ke orang. Laban iya endang sigi nemu nadai orang utai ke ba mimpi tu tusah enda ga ngumbai nya amat tauka bula. Tang iya enggai enda datai ke iya. Nya meh takut ke utai nya amat bisi nyadi. Kenu ko cherita kepuas mengiring ke gining-gining. Dia meh bisi ninga orang tak ngangau. Huh. Tumu dek datai mengiring. Pia deh ko nyawa orang ke dedinga iya. Dia meh mengiring lalu malik nuju ngagai nyawa orang ke munyi dia. Tetepelut mata mengiring meda ba endur nyawa orang ke ngangau ke tak bisi tiga iko orang ke duduk atas batang perawan. Nyadi batang perawan nya kenu ko cherita angka utai ke ditebang sida dia suba nya endur bumai kini nya tang ada tunu angka enda ambih empa api. Sai kenu ko ditu nyu ka mesai tibang batang perawan nya. Pama utai pama ka mesai tibang sapa enda ke nebang nya neh. Endur tiga iko nya duduk. Apuh. Pia deka mengiring sapa enda murah tu. Mengiring sereta meda gamal tiga iko nya kenu ko cherita iya amat alit enda ati gamal orang nya endang sebaka sekali. Enggau gamal orang ke betemu enggau iya dalam mimpi. Ya. Betemu iya dalam mimpi baka nya ke gamal tiga iko. Tang iya enda nemu sapa orang nya. Nyadi mengiring enda entu jugau ga mengiring tu. Kitu deh mengiring. Bela duduk ditu kitai enggau kami tiga duduk ditu. Pia deh ko orang nya. Amat berani mengiring tu. Orang ke enda dikelala pan laban nya ke udah betemu enggau iya dalam mimpi ngangau ke iya, iya pan ngenatai kediri ke iya. Kenu ko cherita duduk mengiring enggau sida iya dia, dia menda jugau tudah mengiring nya tadi. Lalu. Bejaku enggau sida nya. Nah, pia deka ngiring. Aku tu udah nurut utai ko kita tiga. Kita tiga ngasuh aku datai kitu. Ngasuh aku betemu enggau kita ba umai tu. Taja pa aku enda kala meda enda ngelala kita, aku datai kitu. Arap ke kita nya. Ukai orang jai meh, ukai munsuh meh, enda ka munuh, enda ka medih aku. Pia deh ko mengiring. Nyadi aku tu ka nemu nama kita laban kita tiga udah nemu nama aku. Pia deh ko mengiring bejako enggau tiga iko nya tadi. Nyadi kenu ko cherita sida tiga iko nya. Bedau nyaut mengiring. Nyadi kenu ko cherita meda mengiring nya tak nanya. Kenama sida tiga nya. Dia meh siko ari sida tiga nya lalu bejako, Eh, mengiring. Kami tiga ke ngangau ke dek kitu. Bisi utai ka depadah, lubah meh dek nemu nama kami tiga. Utai ke debai kami tu ka ditanya ngagai dek. Pia deh ko sida tiga nya nyadi enda tau enda deh nitih utai ko kami tiga tu. Laban dek udah datai kitu mekang dek udah setuju enggau kami tiga. Nyadi kami tiga tu ka ngemai dek ngayau tu mengiring. Pia deh ko sida tiga siko ari sida tiga nya tadi tak bejako munyi nya. Dia meh kenu ko cherita mengiring laban kena nemu utai. Ka enda kala enggau orang kebut miring tu enda ka mengiring tu enda kala enggau orang ngayau. Enti bai deh kereja bumai ngasu buru nginti mako nubu nemu mengiring tu. Lapa kebuah enda nemu kereja nya iya endang sigi nembiak ke rajin sereta bagas. Nyadi tak debai tiga iko nya ngayau. Nya. Kenu ko cherita mengiring lalu lama enda bejaku. Nya. Nyung enda nyaut mengiring tadi deh. Enda nyaut jaku siko ari sida tiga nya. Ngai nyadi nyaut. Orang ke ngemai iya ngayau nya enda dikelala. Kenu ko cherita enda ditemu sapa orang nya. Tang metembuh tak ngemai iya ngayau. Nyadi tak ngetu mengiring tadi. Baka puyu ke mabuk ambuh, tak diau jenuh baka empelekung ke mabuk keruh. Eh mengiring. Lapa dek tak enda nyaut kami tiga, enda nyaut aku mengiring. Anang ai dek mengiring. Kami tiga ngemai ditu ngayau. Pia dek ko sida tiga enta dek. Nano Jaku nya baru. Nyadi kenu ku cherita mengiring tu tadi lalu bejaku lama agi enda nyaut. Ooh enggai nyadi ka aku debai kita tiga. Aku enda ngelala kita kada kita nya amat ngemai aku manah deh. Kada enda munsuh kita nya. Agi ga aku tu empai besedia, tak beketu aja kita ga meda ngasuh aku datai ke umai nadai madah memanah ngemai aku ngayau. Nadai besedia ka ngayau, nadai madah ke apai indai aku kami serumah. Pia deh ko mengiring ga bejako kenu ko cherita nyaut jako siko nya tadi iya ke ngemai iya ngayau kenu ko nya. Nyadi meda baka nya. Eeh mengiring. Aku kami tiga tu sigi enda madah dulu enti dipadah ke nyau sampal mayuh bala kita. Nyadi kami tu ukai ka ngemai orang mayuh ka ngemai dek aja. Nya kebuah kami tiga tu ngangau ke dek madah ke dek. Pia deh ko mengiring bejako eh ko sida tiga nya bejako enggau mengiring. Kenu ko cherita bah enti beketo kini kita ka ngemai aku ngayau. Pia deh ko mengiring ga nanya pama ga mengiring nemu reti utai ke nanya nya meh pama nembiak ke sigi pintar enda tumu teka aja. Iya mesti ka nemu kini ke tunga amat ke enda sapa kita ambih tanya mengiring. Kenu ko cherita dia meh iya ke bejako enggau mengiring tadi lalu nyaut mengiring baru. Nyadi kami tiga tu ka ngemai dek ngayau ngabas munsuh tunga ngagai ketungau kin. Nguji belaban enggau bala kanto din. Nyadi kami tiga tu ngemai dek kin enti dek ka. Pia dek ko sida tiga nya bejaku enggau mengiring. Kenu ko Nyo nama deh mengiring nyo nadai jaku laban sida tiga nya. Baka ke mejal deh ngemai mengiring enda dasuh pulai dulu besedia laban enggai ke mengiring ti pulai dulu nyu madah ga apai indai deba ira ngayau ke. Tu tak enda madah mengiring tu tadi. Kenu ko cherita tang mengiring nemu iya pintar nadai utai ke dikena. Ooh mengiring. Anang irau dek mengiring. Utai ke dikena dek ngayau. Pia deko sida tiga nya. Udah besedia magang. Udah bisi debai kami tiga tu ungkup dek utai ke dikena dek. Pia deko sida tiga nya nyaut tudah mengiring. Kami enda ngemai deh ngapa. Mengiring enti utai empai disedia. Nyau madah ka kami utai ke empai disedia. Tu laban utai ke udah disedia nya kami tumbuh tang ngemai dik duko udah bisi, sirat udah bisi, gagung udah bisi, tupi lanyang bungai lanyang bulu ruai udah bisi magang. Debai kami tiga kedi pia deh ko. Sida tiga nya bejaku enggau mengiring. Nyadi kenu ko cherita mengiring tu tadi lalu merening ngagai utai ke dipadah sida bisi malik mengiring kia peda utai nya amat bisi magang-magang. Manah amat utai nya dipeda iya. Iya empai masuk ke nya. Kenu ko nya laban mengiring tu sigi enda enggau orang lalu kepapa ngereja utai iya merening kia. Dia meh orang nya tadi lalu ngasuh mengiring nyapai utai ke disedia ke sida tiga nya. Kenu ko cherita, tak baru nyapai nya mengiring. Jam kitai nyu udah ambih, ukai jam ke ambih laban ke selalu ngelama tu cherita aku kira setengah jam deh aku ngenatai ke siti tusun nyadi peninga au mengiring baru nyapai utai ke disedia ke sida tiga nya. Sida tiga pen empai madah ke sapa nama diri, semina baru nunjuk ke utai ke dasuh dikena mengiring aja. Tang cherita tu ba tusun kedua ambih ditu. Nyadi ba tusun ketiga au nya baru kitai nemu orang nya madah ke nama diri mengiring lalu enggau sida ngayau. Nyadi tusun kedua leka aku ditu au awak ke ditu dulu melaban sigi beri iya manjai tu. Anang nganu aku kita. Au laban engka tu tusun kedua. Nyadi kitai enda sigi tampung baru tu ngagai tusun ketiga pegila. Nyadi arap kita teperindang sigi maya iya belala belala ke nya. Rindu kitai ninga iya agi ka belama deh. Nyadi taja pia aku ngarap kita meruan duduk deruai dia laban asai aku agi ulih ngenatai ke siti da aku ba Dian Lina Channel agi au. Nyadi nya aja sekali tu meri besai terima kasih. Nyadi terima kasih mega ngagai Juni tauka Juni Gani uhh orang ke meri ku cherita tu iya tu orang ke ari Julau. Nyadi arap ke iya gerai-gerai mega lalu enda leju enda badu ngirum cherita ngagai aku laban dua iti da udah dagih ke iya. Nya. Nyadi tu udah datai ba tusun ke 15 kah aku empai ngechik tadi iya ke udah dikirum ke iya. Tang sekali tu aku meri terima kasih ngagai iya, terima kasih mega ngagai kita ke sanggup nganti taja penyau laun aku datai becherita. Nya aja. Terima kasih mega.